olacağını bile bile bana umut verdin. Abla. Abla ben ne edeceğim? Abla kurban olayım, bana yardım et. Abla bana bir yol göster ne olur. Tamam, abla. tamam Gökçem, tamam. Tamam. Kanınızı yerde koymayacağım hala. Beni kimse yenemez! Kimse yenemez! Ah! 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 Sakın deneme. Seni öldürmeye gelmedim. Altına boğmaya geldim. Beni kimse satın alamaz. Hele bir avrat. Hiç değil. Bunun çok daha azı için babama verdiğin hizmetleri bilirim Boğaç Alp. Ne istiyorsun? Ertuğrul'u. Sen benim istediklerimi veremezsin Goncagül Hatun. Daha çok altın mı? Yoksa mevki mi? Sen mi bunları vereceksin ha? Peşinde iki obanın beyleri, alpleri varken. Seni de bulup öldürecekler. Senin istediklerinin çok daha fazlasını verecek birini tanıyorum Boğaç Alp. Mesele altın ya da mevki değil. Mesele cesaretin var mı, yok mu? Müsaade var mı oğul? Estağfurullah ana. Buyur gel. Nasıl oldun? Nasıl olayım ana? Değil oku düşmana atmak, sadak tutacak halim bile yoktur.